Theo Peace Tatwembi orikukora na Uganda Human Rights Commission omuri Kabale niwe yaakora okushaba oku. Yaagira ngu gamwe omu mashomero tibarikufa aha busingye bw'abaana kandi eki nikiteganisa entunguuka y'eby'obwegyese omu ihanga. There is lack of mechanism for students to air out their views. Abaana baine ebirikubashaasha kwonka tibaine bugambiro. There is students that dissatisfaction yeah, with the school administrators decisions. Now you are a teacher, you are teaching such children, these children come late, maybe report late or they report with the dirty uniform or without uniform. Now you start caning these children without finding out why they are coming late or why they are in that state. Haine abashomesa abu twagaaniiraho nabo aha murimo gwabo gw'obushomesa. Twine kuronda engyeri enungi ei twahandoringamu okudisipulininga abaana baitu. Omuri Lyantonde, okukuza ekiro eki kwaba ahari Salaama Shield kandi abashomesa bayoreka obutashashaanuka ahabw'okushoroorwa omu nshonga z'emishaara. Okwongyeza emishaara ninga shi ekiturikweta salary enhancement, abashomesa twena nituraba omu institution zirikushushana, nitushoma kumwe, fiizi tushashura emwe, nangwa n'obutare nituza omuri bumwe kwonka obundi esente ku zirikuba zitarikwingana kiba kibi. Mbwenu itwe nk'abashomesa abandi aba purayimare na n'abakushomesa atsi nitushaba ngu gavumenti omu mwaka ogurikwija ogw'eby'esente 2023, 2024 etuteeke omu ntebeekanisa yaayo kwenda ngu eby'enshoma y'abaana bireke kufa. Kwonka we omujwekyerwa wa mukuru w'eihanga omuri Lyantonde yaashaba okugumisiriza obwo gavumenti erikuronda eky'okubakorera. The government has spoken and I think you should thank God because it has set a precedence by being the science teacher and the arts teacher by the way. I also feel bad because I, I played the same role. There is nothing the science teacher could have played. We are coming to you. My friends, but those are not my friends, the defilers. Get your way early enough. There is no mercy for a defiler. No mercy. Ekiro ky'abashomesa omwaka ogu kyakuzibwa ahansi y'omutwe gurikugira ngu okutereeza eby'obwegyese nikutandika n'abashomesa. Gashakwa Naamanya Job Apuuli na Sunday K. William.